Lah rami pesadong ngandanguang di muko jalan gadang kemudian jalan ke siliki kaki orang kawalai. Dah kamarudin nambila saluang. Dek wati ya kawan-kawan yang so berendang. Je singgalang dua kita daki. Je bismillah gurau dimulai. Sebelum dimulai je singgalang. Selamat gurau mama jodoh sana. Jauh kalamat turik dakek lakamak datang. Papa Beni dari Dobo selamat datang. Baik itu di sana ambon lain. Ngan ketik ndak sesebik namun kadang ndak bagala. Bari maaf kami banyak-banyak. Iko versi YouTube awak lain kini. Dan biasa masuk YouTube pakai organ. Kini manual pakai gandang tradisi awak. Asal salon dandut kok dari gandang. Organ tu lah modern tu. Tapi menurut zaman balah. Ayolah pada siang babi hari mah, pada malam babi minyak, pada babi muas saja. Lanjutlah. Kalau gue senggalang mendoakan. Selamat mendengarkan. La la tanah jadi lalai ya anak rancau oi kambangan lalayo ai tuandai rang singai jambi ai narendang lalayo ai tuandai disusun jarinan 10 masarato sambananta kambangalah olalai sambata kambangalai oi dimanyo kini alai oi tuana ganti siriasa kapuang masaratoro konasa batangalah olalai rokok sa batangalai oi dimanyo kini alai oi tuana ada cabi kaini wali ama cabi apa nguti yang anu alai tuana pangunti yang anu ama madaram ni nyoren dinyoran laila dinina minta tapi kami nyirang banyak
pakai dosana nan baasamu alai tuana ilanan baasamu amma bayan tala hari denan tala lalai lari denan Kali lawa di sungai rimbang layan naruso matita dabiah layan naruso matita dabiah lay ladi manyola kininyo dek tuan ya narko salah minta ditimbang layak korso ampun ba labiah layak korso ampun ba labiah ladi manyola kininyo dek tuan ya Eman laki inan lain datang Emak sadoi koda ule Gitu alai ulalai da ule Gitu alai Dimanyu ala kini alai latibanai Tali kami rantang panjang Emak bebani mame Tiyo alai walalai mame Tiyo alai Karam ne la dinyo alai tamania Malaki lana lain datang mau sadowi ko dulu kita Allah Allah ya dulu kita Allah ya dimanyo kini Allah ya Tuhan Aku adola kabe maranggang ama oi di pare sama lamko Allah ya sama lamko Allah ya di manyo kini Allah ya Tuhan Kanilawa di sungai mama Matita ada biya alai tuano matita ada biya oi karam ne nyoran injola laila rinna Aku salam tadi timbarang banyak Aku ampunan labia Alai Tuhan ampunan labia Ma oi karam ne nyoran dinyola lairang kampuang Lairami urang nanda datang lain narapati ko mandenda kanyo lain narapati ko mandenda kanyo lain dari manyo lakininyo netuan yesu Kape indah kajadi benang Alai tanah menanti lalu suah Sajo alai tanah menanti lalu suah Sajo alai ladi manyola kininyo Netuan ya semuanya
baringi dipakan makai nema di Bali akan tuana gari Allah lalai kan tuana gari Allah di Banyol kini Allah la tuana dek yakin la samobani nema patamu jiwa malam kini Allah lalai samalam kini Allah karam ne la dinyo Allah la tuana nambaring inaya maadi pakanakai akan duang disuali akan tuan naga ari ama kan tuan naga ari kawai nambah gura orang banyak asak kali kini ama matani ipang ko anda ayo ama ko anda ayo nai alawali Wai kapulau leamba awa kapulau tuan wai kapulau ma manjar yang udah ada manjar yang udah di manyo kini wai bagurau dusana awa bagurau wai tuan atina dari si awa ko oleh sanang ada kok lai sana di manyo kini. Selamat datang dekat Karanggo Semeralan berdua. Oh ada boyak dah. Ada. Rancara kanda yo nambah kanda de tuan noi biarlah kami mandendangkan nyoma akaram dan dinyo lapekan hati yo nantara gande tuan noi katiko kita lai basuma karam dan dinyo Ansamila dan sana akini bakana walallah sabila gine dan nantara suanema nantara suadi manyo kini angi jantu nenek taraga anak kandang batamu nenek ada pelamu halalai tak ada pelamu di malanyo kini Bagurawa di sungai Leman wayama lai badendang sama langkolalai ema ete kalai kuno dalam nyawaku akan doang gelengan nama mana kita yang ayam tolalai jambatan akan tuang alai tibo Atta jambatan gantung atau paguro baru udah agak ragu kami memilih ayo dema ete lalamo indah basuh
Oi nandet ba apena sabala dulu nan kanduang onde malaki inan lain tibone ma elok la dua apa pen malam ko Pak Pen mak itu jambang sampai patah. Baik itu bulu rombong jabatan gantuang. Selamat datang, selamat guru sama sentua. Iya dek papen kalai tipon tuan hai jambatan gantuang karena 20 karam dan dinyo dek lama indah basuh nak kandang lai patamu awak malam koma karam dan dinyo lai datang mengeri jambatan gantuang nak kandang lai bagi rone dasa malam nan ko alalai samalam nan ko di nyokini indah disasa ulama kewin tuang apa-apa siratan sidan harinan penyuan emang dari nan penyuan tala dire